Lettura metrica di Omero, Odissea, libro ottavo. Leggerò con voi qui su YouTube i primi 100 versi dell'ottavo libro dell'Odissea. Se foste interessati al video integrale, quindi quello con la lettura dell'intero libro ottavo, potete scrivere un'email all'indirizzo che trovate in sovraimpressione. Il costo dell'intero video è di 15 euro, quindi al costo di 15 euro potrete ricevere, potrete acquistare, insomma, l'intero video. Innanzitutto però vi invito ad ascoltare ed esercitarvi con me su quelli che sono i primi 100 versi. oio. Ann d'aradiogenes or toptoli v porthos odiusseus. Toisin degemoneu hieron meno salchino oio, faienicon agorendes fin paraneusite tiucto. Elton tess decafidzon epixestoisi litoisi. Plesion edanastiu metoceto pallassatene. Eidomenè e ceriuchi daifronos alcino oio. Noston odiussei megaletori meteo osa. Caira e casto foti parista menefatum miuthon. Deutaghefaiecon egerotes edemedontes. Eissa gorenne ienai ofraxe in oio pepiuteste. Os neonalcino oio daifronos iceto doma. Ponton epiplanctheis demasatana toisin omoios. Os eipus otriune menos caetiumon e castu. Carpalimos demplento brotonna goraite ca eidrai. Agrome non polloi daratee santo idontes. Uion daifron laer tau daifrona to daratene. Tespesien catecegue carin chefalete cae omois. Cae min macroteron cae passona feceni destai. Oscen fai ecessi filos pantessige noito. Deinos taio doios tecaiette te leseien aetlus. Pollus tus fai ekes e peire santo odiuseos. autare pei regerthen o megeres tegenonto. Toisin dalkinos agorees attocaime teipe. Cecliute fai econ egetores edemedontes. offrei pota metiumos einis tefessi che leuei. Cseinos oducco idos tisalomenos icete mondo. Eepros eoion e esperion antropon. pompen do triunei cae lisetai empedon einai. Eemais dos toparos per epotriu nome ta pompen. ude garude tisalos o tis cema doma fichetai. Entad o entad o duro menos de ronmenei eineca pompes. ude garude tisalos o tis cema doma fichetai. Entad o duro menos de ronmenei eineca pompes. allagenea melainan eriussomen eis aladian. Protoplo on curo dediuo caipem te conta. crinas ton catademon osoi paras eisin aristoi. desa menoi deupantes eipi cleisine etma ecbet autarepeita thuen a legiune tedaita emeteron deltontes ego deupasi parexo. curoisin mentaote pitellomai autaro ialloi. sceptu coi basiles e maapros doma ta cala ercest ofra xeinon enii me garoisi fileomen. si intesi medetis artneisto calesaste de feion a oidon demodo conto garrate os peridoken a oiden terpein oppe tiumos no, oppe tiumos e potriunesin a eiden. osa rafone sass egesa tottoi dame ponto. sceptu coi ceriux de meto ketottheion a oidon. curo decrin fente diuo caipem te conta. beten os ekeleus epithin a losa truggetoio. autar epei repinea cateliuton edetalassan neamen oim ge melainan a los bentosde eriussan enn diston teti fento caistia ne i melaine. er tiunanto deretma tropois endermati noisi pantacatamo iran paradistia leuka taniussan. upsu den notio ten gormisan auter epeita ban rimen alcino oio daifronos es megadoma plento darai tu sai tecai erke acai domoiandron agro menon polloi dare san neoiede palaioi. toisin dalcinos duocaide ca mele iereusen octo dargiodontas iuas duo eili podasbus. tus deronanfi te pon tetiu conto te dait erateinen. ceriux dengiuth fen elfen agon erierun a oidon ton peri muse filese di du daga ton teca conte. oftalmon mena merse di du de deian a oiden. todar apontono os tecetronon argiur roelon messo daetiumonon proschiona macron ereisas. cadec passalofi cremasen forminga ligaeian autu iu perche fales caie pefrade cersin et estai. ceriux parde titei caneon calente trapezan. parde depas oinoio piein o tetiumos anogoi. oi deponeia te toima procei menaceiras iallon. autar epeiposios caie edetuos ex eronento. musara oidon anecen a eidemen ai cleandron. oim estes totara cleos uranon euriun icane. neicos odiusse os caipelei deo achileos. ospote deri santo fe honnen daetita leie. eic paglois epeessin anax dandron agamemnon caireno ootaristoi acaion deero ionto. osgar oi creion miutesato foibos apollon. piutoien egar gafe e otiu perbe lainon udon. crees omenos totegar raciulinde top ematos arkes trosite caidana oisi dios megalù diabulas. tautara oidos aeide pericliutos autarodiusseus porfiureon megafaros elon cursisti baresi. cac che falesse iriusse caliupse de cala prosopa. aedeto garfa iecas iupofriusi dacriua leibon. aedeto iotelexeien aeidon feios aoidos. dacriuo morx amenos che falessa pofaros elesche. caidepas anfichiupellon elon spesaesche teoisin. autaro tapsar coito caiotru neia neia naeidin. faie connoi aristoi e peiter ponte peessin apsodius eus catacrata caliups amenos goasken. entallus mempantas elantane dacriua leibon. alchinos deminoios epefras teeden enoesen emenos ancautu bariude stefano stena contos acusen. ci fermiamo qui al verso cento due, cento tre, anzi cento quattro. ok, quindi siamo ad acusen. aipsa defaie cessi fileret moisi meteuda. cecliute faie con egetores edemedontes edemendaitos che coremetatiumon eises formingoste daiti siuneuros esti taleie. gnion dexelthomen caiaetlon peirethomen panton os coxeinos enispe oisin filoisin, oicade noste sass osson perigino metallon, piuxte palae emosione, tegai almasin ed epodesin, os sarafones as egesato toidame pomto. vi ricordo che se siete interessati alla restante lettura metrica dell'ottavo libro potete scrivere un'email a questo indirizzo. inoltre se siete interessati ad acquistare delle registrazioni e dei video di lettura metrica di qualsiasi altro testo della letteratura latina e greca potete scrivere sempre a questa email e vi farò facilmente un preventivo. grazie per l'ascolto